Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад равдисыны тыххӕй президент Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта Мӕргъиты Георгийы. Парламенты сессийы рабадты депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой цалдӕр законопроектмӕ. Аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд стыр дагъыстайнаг поэт Расул Гамзатовы мысӕн изӕр. Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдз пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Бала сӕрибаргонд ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Ӕмбӕлон барамындыл абон йӕ къух бафыста президент Гаглойты Алан. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ноджыдӕр ма иу барамындмӕ гӕсгӕ геологи, экологи ӕмӕ ӕрдз пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн комитеты сӕрдары хӕдивӕг Хъӕцмӕзты Кеннеди. Барамындтӕ сӕ тыхы бацыдысты къух сыл бафыссыны фӕстӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады медико-санитарон хайады сӕргълӕууӕг милицийы дӕлбулкъон Мӕргъиты Георгийы. Уый йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ улӕфты ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Мӕргъиты Георгийӕн, хӕстонтӕн цы ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕхсар, фидар удыгъӕд ӕмӕ бӕрзонд профессионализм равдисыны тыххӕй Президент Гаглойты Алан Мӕргъиты Георгийы схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Сергей Лавровы къухдариуӕгадӕй Уӕрӕсейы дипломати ӕнтыстджынӕй ныхмӕ лӕууы дипломатон ӕмӕ информацион ныббырстытӕн. Размӕ кӕны йӕ бӕстӕйы позици. Уый фӕдыл дзырдӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров Лавровы райгуырӕн боны цытӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг цы арфӕйы тел арвыста, уым. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Сергей Лавров бирӕ азты хъахъхъӕны Уӕрӕсейы цымыдистӕ. Уырны мӕ, дӕ тых ӕмӕ дипломаты курдиат ноджыдӕр бирӕ азты кӕй кусдзысты Уӕрӕсейы паддзахады хӕрзӕгӕн. Хуссар Ирыстоны адӕм бузныг сты, нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр ӕмӕ раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагондӕй цы хайбавӕрд бахастай, уый тыххӕй, дзырдӕуы арфӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Сергей Лавровӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕгӕрон тыхтӕ, позитивон зӕрдӕйы ӕмӕ ног стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ Уӕрӕсейы паддзахадон архайды хӕрзӕбонӕн. Уагъд ӕрцыд парламенты сессийы рабадт. Депутаттӕ сразы сты парламентмӕ депутатты ӕвзӕрстыты тыххӕй ӕмӕ ӕвзарӕн барты сӕйраг гарантиты ӕмӕ ӕмбӕстӕгты референдумты хайад исыны фӕдыл барты фӕдыл законопроектыл. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Республикӕйы парламент растыл банымадта ӕвзӕрстыты фӕдыл закъонмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы проект ахъаз фӕуыдзӕн закъоны архайӕг ныхмӕвӕрдтӕ аиуварс кӕнынӕн. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты ӕрмӕстдӕр хӕрдзты фӕдыл декларацитӕ байдзаг кӕныны хуызыл. Внести в Конституционный закон Республики Южная Осетия от 30 марта 2018 года под номером 141 о выборах депутатов парламента Республики Южная Осетия следующие изменения. Первое. Часть 8 статьи 34 изложить в следующей редакции. Сведения, указанные в пунктах 2-4 части 7 настоящей статьи, представляются по форме, утвержденной указом президента Республики Южная Осетия от 01.11.2021 года. 2. Часть 4 статьи 37 изложить в следующей редакции. Сведения, указанные в пунктах 2-4 части 3 настоящей статьи представляются по форме, утвержденной указом президента Республики Южная Осетия от 01.11.2021 года под номером 300 об утверждении формы справки о доходах, расходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты ӕвзарӕн барты сӕйраг гарантиты ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты референдумты хайад исыны фӕдыл бартыл Конституцион закъонмӕ ӕмӕ Конституцион закъоны проектмӕ дӕр. Внести в абзац 2 пункта 3 части 2 статьи 27 Конституционного закона Республики Южная Осетия от 29 декабря 2018 года под номером 51 об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия изменения, изложив в следующей редакции. Сведения, указанные в пункте 1-3 настоящей части, представляются по форме, утвержденной указом президента Республики Южная Осетия от 01.11.2021 года под номером 300 об утверждении формы справки о доходах, расходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера. Статья 2. Настоящий конституционный закон вступает в силу со дня его официального опубликования. Депутаттӕ растыл банымадтой республикӕйы бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ дӕр. Фарст парламенты сессийы раразмӕ кодта профилон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ. Проект закона разработан в связи с необходимостью исполнения отдельных пунктов решения сопредседателей Межправительственной комиссии 21 февраля 2024 года. Финансовая помощь республике на социально-экономическое развитие, за исключением мероприятий инвестиционного характера, составит 6 миллиардов 7 миллионов 779 тысяч рублей. Финансовая помощь республики в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы составит 1 миллиард 43 миллиона 500 тысяч рублей. И общая сумма увеличения доходов составит 35 миллионов 532 тысячи рублей. Хъалонты агенттӕ сӕ хӕстӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕныны нысанӕн ма депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой республикӕйы хъалонты фӕдыл закъонмӕ дӕр. Ну, это связано, в частности, с тем, что налогоплательщики, которые работают более чем на одной должности, они имеют право на налоговые вычеты только по одному месту работы. И для того, чтобы исключить вот такой двойной, скажем так, налоговый вычет, эта поправка должна совершенствование налоговых администрации. Четхъоты Регина, Коцты Зарина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы ӕвзагзонынады институты дискуссион-аналитикон клубы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй доклад сарӕзта профессор Битарты Зоя. Ахуыргонд ма дзуаппытӕ радта клубы хайадисджыты фарстатӕн. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы ӕвзагзонынады институты ӕвзагон политикӕйы фӕдыл дискуссион-аналитикон клубы радон рабадты раныхас кодта профессор Битарты Зоя. Филологон зонӕдты кандидаты доклад уыд ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ раразмӕ кӕныны темӕйы фӕдыл проблемӕтӕ, программӕтӕ ӕмӕ ӕнтыстытыл. Мӕскуыйы ӕвзагзонынады институты архайы дискуссион аналитикон клуб. Уый у цыдӕриддӕр Уӕрӕсе чысыл адӕмтӕ исы, уыдонӕн се взаг цавӕр ис, уый ахуыр кӕнынц. Уыцы клуб у социолингвистты клуб. Ӕз дӕр цымыдис сӕм бавзарын кодтон, равзарын кодтон, не взаг цавӕр уыди. Ӕрмазагътон гъӕуи ӕмӕ ӕвзонг фыссынад цадӕмтӕми, зӕгъгӕ, уыдонӕй кӕй стӕм мах, кӕд нӕ уырнгӕ нӕ кӕн уӕддӕр, уымӕн ӕмӕ скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕттӕ, алантӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм ӕрвыстой гӕххӕттытӕ. Уӕдӕ сӕ фыссынад дӕр уыди. Загътон, цавӕр фыссынадтӕ уыди, цӕуй рагон фыссынад ӕмӕ стӕй та сириаг нестарайнаг фыссынад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Грекъаг фыссынад дӕр нӕм уыди, загътон, уыдӕттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ стӕй рахызтӕн Къостамӕ, Къостайы кой фӕкодтон, Шёгрен, Къоста, Миллер, афтӕ дарддӕр. Доклады анализ арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ахуырады къабазы ирон литературон ӕвзаджы архайдӕн. Афтӕ ма йӕ абарстӕуыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы социолингвистикон уавӕримӕ дӕр. Уый фӕстӕ фӕныхас кодтон абон ирон ӕвзаг, литературон ӕвзаг кӕд райстам. Имин фарасадӕ дууын цыппӕрӕм азы, дууын ӕвдӕм азы ӕз фидар кодтам, стӕй та ӕртын цыппӕрӕм азы Мӕскуы сфидар кодта, зӕгъгӕ, дӕттӕ фӕдзырдтон. Абон цавӕр ис? Ӕви сӕ тынгдӕр цымыдис кодта. Цы проблемӕтӕ дзы ис, цӕмӕн ис ахӕм уавӕры, цавӕр уавӕр и ӕмӕ цӕмӕн ис хорз уавӕры дӕр, цӕмӕн ис ӕвзӕр уавӕры дӕр, ӕмӕ проблемӕтӕ цы сты, ӕмӕ уын цавӕр результаттӕ и, зӕгъгӕ, саразут уымӕн. Лӕмбынӕг ӕрдзырдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма литературон ӕвзагыл, нӕ ахуыр уавӕрыл, скъолаты, стӕй сабидон, мӕ сабидоны загътон, зӕгъгӕ, ацы программӕ у фыццаг ирон сабидӕттӕн, фыццаг программӕ у гъӕуи. Уымӕй раздӕр махӕн программӕ нӕ уыди, уымӕй раздӕр уыдысты Уӕрӕсейы программӕтӕ иууылдӕр. Битарты Зоя ӕрдзырдта мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты нысанӕн паддзахады ӕрдыгӕй ист цы мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон фӕдыл дӕр, уӕлдайдӕр скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты цы куыст цӕуы, уый фӕдыл. Ӕвзаг йӕхӕдӕг абон цавӕр ис, хӕрдыгӕй мӕм цыдысты мӕ цыдысты фарстатӕ. Херсӕ цы цымыдис кодта? Цы архайут сымах ирон ӕвзаг цӕмӕй ма фесӕфа? Уый тыххӕй. Сарӕзтам, зӕгъгӕ, уыцы программӕтӕ, иу программӕ сарӕзтам, иннӕ программӕ сарӕзтам скъолатӕн дӕр. Мӕ уӕддӕр нӕ разы кодта уыцы Казакевич-иу. Типа, вот ну программа программа у. Уымӕй гӕххӕттыл фыстӕй баззайдзӕни, мӕ дзы архайут ӕви нӕ архайут. Мӕ уӕд ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рахабар кодтон алцыппӕт дӕр. Битарты Зоя ма цыбыртӕй ӕрдзырдта мифарӕзтӕ дыууынӕм азӕй райдайгӕ ирон ӕвзаджы социолингвистикон историйы иуӕй-иу сӕйрагдӕр цауты фӕдыл. Мӕ ерын цы программа исӕм райстам, уыдон уымӕй мӕ фӕрсынц, зӕгъгӕ, сабидоны чингуытӕ цы уавӕры сты уыцы программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цы уавӕры сты скъолайы ахуыргӕнӕн чингуытӕ та. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр мӕ бон мӕ бон цос бацис, уый райхӕлдтон сабидоны чингуытӕ иууылдӕр нӕуӕгӕй сты аразинаг. Адӕймаг йӕ мадӕлон ӕвзаг куыннӕ зона, уӕд уый у ӕрдӕг адӕймаг. Курӕг дӕн алкӕцы ныййарӕгӕй дӕр, дӕ сывӕллон гӕнӕнимӕ дӕ цы взаджы дӕр зона. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хӕцы фӕндиаг мӕ ницахӕм фӕндиаг, мӕ тынг ахуыр фӕсивӕд уой нӕ, фӕлӕ фыццаджы фыццаг та хъуамӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Доклад цымыдис сӕвзӕрын кодта, чи йӕм хъуыста, уыдонмӕ ӕмӕ профессормӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн Сочӕйы дунеон форумы сӕ хайадисты тыххӕй радзырдтой нӕ республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ. Банысангонд ӕрцыд ахӕм мадзӕлтты хайад исыны ахсджиагдзинад. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй активонӕй хайад истой форумы алыхуызон мадзӕлтты. Хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон фестивалы Хуссар Ирыстоны делегацийы хайад райсты хатдзӕгты фӕдыл. Уый уагъд цыд федералон центр Сириус-ы территорийыл. Делегаттӕ радзырдтой, хайад кӕй истой спортивон, культурон ӕмӕ зонадон программӕты. Нӕ фӕсивӕд хорз ӕнтыстытӕ равдыстой спортивон ерысты. Иттӕг хорз сӕхи равдыстой культурон программӕйы дӕр. Мы там показали себя на высшем уровне. Там также участвовали 150 стран на этой весне. Большая часть там, конечно же, были это россияне, российские танцоры, певцы и так далее. Но только мы выступали как национальные традиционные танцы. Наша делегация показала себя в лучшем виде. И также могу сказать, что при нашем выступлении на территории, можно сказать, зрителей, там находилось 10 тысяч человек, которые после этого пошли на шествие. Нас выступало, от нашего ансамбля выступало 4 человека, и мы показали им гурский танец. Касаемо турнира Всемирного фестиваля молодежи играло около 60 человек, и мне удалось войти в число победителей этого турнира. И для меня это была гордость, что Южная Осетия и наш флаг там развивался, что мы стали победителями Всемирного фестиваля. Также вот благодаря Министерству иностранных дел нашей республики, сотрудники, которые присутствовали, был еще организован сеанс одновременной игры с Сергеем Корякиным. И там тоже больше всего, ну понятно, что он чемпион мира, он выиграл практически всех своих оппонентов, но больше всего именно спортсмены Южной Осетии оказали ему сопротивление. Сывӕллӕтты программӕйы хайад райстой нӕ республикӕйы 18 сывӕллоны, кӕцытӕ фӕуӕлахиз сты викторина Цы, кӕм, кӕд-ы. Букалты Линда радзырдта проект атомон ихсӕттӕг саразыны фӕдыл, уый бацӕттӕгонд ӕрцыд зонадон-технологон сфӕлдыстады фӕдыздӕхӕны. И нас поделили также, нашу команду поделили в 8 человек на группки: механики, электрики, те, кто занимались общим устройством. И каждая группа выполняла свою задачу. Механики изобразили то расположение устройств, которые нужны для атомного ледокола. Электрики изобразили электросхему, электросистему для работы всех этих устройств. В это же время те, которые занимались общим устройством, занимались вопросом о расположении людей на этом атомном ледоколе. Модель атомного ледокола, которую мы разрабатывали, отличалась от обычного тем, что сзади она расширялась, и за счет этого легче могла преодолеть льдины, которые препятствовали движению. Хайадисджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Ахӕм цаутӕн сӕйраг нысаниуӕг ис фӕсивӕды активон ӕмӕ ӕнтыстджын уӕвыны цайдагъ кӕныны хъуыддаджы, кӕцытӕн сӕ бон уыдзӕн фидар сабырдзинад ӕмӕ адӕмты хсӕн ӕмгуысткӕнынад хъахъхъӕнын. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис Хуссар Ирыстоны территорийыл дӕр алыхуызон форумтӕ ауадзын. Ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон фестивалы программӕйы фӕлгӕтты фӕсивӕды иу хай, уыдоны нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн дӕр сӕ бон ссис регионалон программӕйы дӕр хайад райсын. Фестивалы хайад Хайадисджытӕн фадат уыд Уӕрӕсейы егъау горӕттӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ стыр ӕмӕ хӕлар бӕстӕйы ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Гайты Анна, Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ тематикон ахуыртӕ уадзынц республикӕйы ахуырадон уагдӕтты. Скъоладзаутӕн амонынц ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ горӕт Къуайсайы скъолайы ахуырдзаутӕн бацамыдтой, цӕмӕй ӕнӕзонгӕ мигӕнӕнтӕ кӕнӕ чи не спырх, ахӕм хӕстон рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарыны рӕстӕджы хъахъхъӕной ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ. Ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ гӕнӕн ис ссарой кӕмфӕнды дӕр, фӕлладуадзӕн бынӕтты, быдыртӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы хуымӕтӕджы ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ зонын ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарын, цӕмӕй сӕхи фыдбылызӕй бахъахъхъӕной. Бахъуыды сӕ кӕн. Нӕ цӕнкъар уӕды куыд загътон, афтӕ нӕ цӕхъӕуы гуыппытӕ кӕнын ӕмӕ тъӕппытӕ кӕнын. Ничи ницы зоны зырсӕг. Ис мӕнӕн ноджы стох на возы. 120 миллиметров. Мӕн ахӕмтӕ чи зоны искуы бацыдтой. Будут учения, сейчас скоро начнутся учения наших пограничников, так и российских пограничников. Машина въехала, где-то что-то подпрыгнуло, что-то выпало. Чтобы вы были в курсе, они бывают такие зеленые. Министрады ирвӕзынгӕнджытӕ скъоладзауты бафӕдзӕхстой, цӕмӕй рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ кӕнӕ зӕрдӕхсайгӕ мигӕнӕнтӕ куы ссарой, уӕд сӕм ма февналой, фӕлӕ ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕной Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Ашы уроктӕ уазӕм не скъолаты, ӕрмӕнӕ куыдӕй афтӕмӕй къойсайстӕм. Ашы рмӕджытимӕ кӕдмӕ искуы фембӕлой, уӕд сӕмӕ МЧС-мӕ журой кӕнӕ милицӕмӕ кӕнӕ пограничниктӕм. Ӕмӕ хуыздӕр ничи загътон цы ма ӕвналут, мӕ дзӕбӕх хуызыстут. Уырыссаг ныхас ма ахӕм предупрежден, значит вооружен. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хайады специалисттӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты цӕвиттоныл скъоладзаутӕн равдыстой хӕстон ӕрмӕджыты хуызтӕ. Ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хайады кусджытӕ мӕйы дӕргъы ахӕм профилон дидактикон ахуыртӕ сапертимӕ иумӕ ауагътой республикӕйы районты скъолаты фылдӕр хайы. Ног къуыри ахуыртӕ балхынцъ кӕндзысты Дзауы районы астӕуккаг скъолаты дӕр. Кокойты Анжела, Икъаты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд Дагъистаны адӕмон поэт Расул Гамзатовы номарӕн мадзал. Ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президенттӕ ма равдыстой ахуырдзауты куыстытӕ. Ивгъуыд аз зындгонд дагъистайнаг поэт Расул Гамзатовы райгуырдыл цы хӕс 100 азы, уый фӕстиуӕгӕн 2023 аз расидт ӕрцыд Расул Гамзатовы азӕй. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы сфӕнд кодтой зындгонд поэты райгуырӕн бон егъау культурон мадзалӕй банысан кӕнын. Ахуырадон уагдон ӕрбаиу ӕппӕтуӕрӕсеон культурон эстафетӕмӕ ӕмӕ бакодтой тематикон равдыст. Бацӕттӕ ма кодтой сфӕлдыстадон изӕр дӕр. Аивӕдты лицеймӕ бахизгӕ уазджыты цӕстӕнгас ӕндӕгъд цымыдисон равдыстыл, уый та бацӕттӕ кодтой поэты номыл. Экспонаттӕй алкӕцыдӕр дзурӕг у курдиатджын фыссӕджы сфӕлдыстадыл. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Ахӕм эстетикон ӕмӕ хъӕзныг культурон тыгъдады рӕстӕг ӕрвитын у ӕхцон хъуыддаг, банысан кодтой уазджытӕй бирӕтӕ. Дети приняли участие с пятого класса по восьмой класс. До того, как начать работать над картинами, дети ознакомились с поэзией Расула Гамзатова. Выставка у нас получилась очень яркая, впечатляющая и о многом говорит. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ бацӕттӕгонд номырты радзырдтой Расул Гамзатовы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Бантыст сын фыссӕджы ӕппӕт цардвӕндаг равдисын ӕмӕ уазджыты Дагъистаны монон ӕмӕ цымыдисон цардӕй базонын. Уый фӕстӕ уазджыты ахуыдтой актон залмӕ. Равдыстой сын ахуыргӕнинӕгтӕ цы музыкалон программӕ бацӕттӕ кодтой, уый. Музыкалон инструментты мырзӕлынад, авайраг кафт. Хоры зӕлланг хъӕлӕстӕй уазджыты истой ӕхцондзинад. Кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей и в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Музыкалон номырты ӕмрӕнхъ ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Сӕ мидис уазджыты ахаста Кавказы зынвадат хӕхтӕм. Уыдон се мдзӕг сты ӕхсар ӕмӕ уарзондзинады цаутӕй ӕмӕ сыл поэт йӕ ӕмдзӕвгӕты фыста йӕхӕдӕг дӕр. Нет счастливей нас, чья мать жива. Именем моих погибших братьев вдумайтесь, молю, в мои слова. Как бы ни манил вас бег событий, как ни влек бы в свой водоворот, пуще глаза маму берегите от обид, от тягот и забот. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта аивӕдты лицейы директор Плиты Римма. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн мадзалмӕ ӕрбацӕуӕн рӕстӕг кӕй ссардтой, уый тыххӕй. Спасибо вам огромное за вас, живущих на этой земле Осетии, потому что наша земля, она богатая. Наша земля, она сплошь усеяна талантами. Мы любим вас всех. Мадзалыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн адӕймаг хуыздӕр бамбары дунейы цӕуӕг цаутӕ. Наверное, Расул Гамзатов пример каждому кавказцу. Те ценности, которые были расставлены абсолютно правильно, как надо любить родину, как надо любить мать, как надо любить семью, детей, друзей. Наверное, это очень дорогого стоит. Сегодня все пытаются переписать, в том числе и историю, и те ценности, которые нам оставили наши старшие. Благодаря таким мероприятиям мы говорим, вот этой переписи нет. И все крепче усиляем и показываем пример младшему поколению, как надо ценить наших старших, как надо ценить ту историю, которая у нас есть. Ахӕм хъуыддаджытӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕны тыхджындӕр. Ӕмӕ мӕнӕн мӕнӕ нӕ бындур сӕвлхӕсы. Ӕвйобон мӕнӕ федтам. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, йӕхӕдӕг Расул Гамзатов Хетӕгкаты Ливаны фырт Къостайы дӕр сы ныхӕстӕ ӕмӕ сы хъуыдытӕ йын уыдис. Джуссойты Нафийырдӕм дӕр сы фыстытӕ ныууагъта махӕн. Ӕмӕ хӕвсы кавказаг ӕфсымӕрдзинад абон мах хӕсджын стӕм цӕмӕй дарддӕр кӕнӕм. Иумӕ нын цы бонты цы ахӕм арфӕ нӕ иуылдӕр уӕд. Стыр бузныг уын уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ахӕм сфӕлдыстадон изӕрты аивӕдты лицейы арӕх уагъд ӕрцӕуынц ӕмӕ зӕгъӕн ис, ацы хъуыддаг сын традицион кӕй ссис. Фидӕны фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ хъуыды кӕной куыд сӕ адӕмы, афтӕ ма ӕндӕр адӕмты зындгонд минӕвӕртты дӕр. Уӕд ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад, уарзондзинад ӕмӕ культурӕйы размӕцыдӕн. Гайты Аннӕ Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.